Merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Cinsellikle ilgili bilgilendirmelere devam ediyoruz. Yine farklı bir başlıkla karşınızdayım. Kadınlardaki orgazm olamama, yani anorgazmi sorununa karşı neler yapabilirsiniz konuşacağız. Sevgili kadınlar, öncelikle cinsellikten zevk almayı istemeniz gerekli. Kendinizi orgazm olmaya layık görmeniz de ilk adımlardan birisi. Bu sizin hakkınız. Bu donanımla yaratıldınız. Aslında kadınların orgazm olması erkeklere göre çok daha kolay ama toplumsal yargılar, cinsellikle ilgili mitler, cinsel yasaklar işte kadınları bu noktaya getirdi. Bu ayıp da değil, günah da değil. Öncelikli olarak kendi bedeninizden zevk almak için bedeninizi tanımanız gerekiyor. Orgazma erişmek için de odaklanmanız, yani o anın içinde olmanız gerekiyor. Hani son yıllarda çok söyleniyor ya, bu mindfulness. Ne geçmişte ne de gelecekte. Tam o an orada hazzı hissetmeniz gerekiyor. Bu yolda tedavi adımında size ilk önereceğimiz şey mastürbasyon olacaktır. Mastürbasyon yani solo seks. Bedeninizdeki erojen bölgeler, klitorisin hangi hassasiyetlerden, hangi duyarlılıklardan hoşlandığını bilmeniz, beraberinde buna nefes ya da yoga egzersizleri eşlik edebilir. Sevgili kadınlar, unutmayın. Siz vücudunuzdaki hangi bölgelerden hoşlandığınızı bilmezseniz, bedeninizi tanımazsanız bunu partnerinize aktarmanız o kadar zor olur. Partnerinizin sizden daha iyi bilmesi mümkün değildir. Bunu partnerinize dahil edip belki hatta erotik materyaller, erotik oyuncaklar, işte zihninizdeki fantaziler, bu fantazilerin uygun gördüklerinizi partnerinize aktararak ilk olarak bedeninizdeki tanıdığınız bu alanları partnerinizle, fantazilerle, erotik materyallerle, oyuncaklarla beraber cinsel heyecanınıza heyecanlık katarak kendi bedeninizi tanıyarak ilerlemeniz mümkün olabilir. Buna rağmen yol alamazsanız o noktada da beraber partnerinizle beraber cinsel terapi danışmanlığı almaktan da çekinmemeniz gerekiyor. Her ne kadar biz dünyaya geldiğimizde cinsel dürtülerle dünyaya geliyorsak, cinselliğin %20'sini biliyorsak %80'ini öğrenebiliriz, geliştirebiliriz. Öğrendikçe de keyif alan bir aktivite, bir yolculuk haline geliyor. Ve buradan bir şeye daha geçmek istiyorum. Bazı kadınlar orgazm taklidi yaparlar ve bunu anlamanın 5 tane gizli yolu vardır. Şimdi kadın eğer orgazm olmuyorsa taklit ediyor. Neden taklit ediyor? İşte kendindeki yetersizlik, partnerini memnun etmek, eksik olduğunu hissettirmemek, cinsellik bir an önce olsun bitsin gibi birçok sebep sayabiliriz. Bunu da zaten ayrıca bir video başlığı altında konuşmuştuk. Şimdi gelelim 5 gizli yola. Bu 5 gizli yolda aynı zamanda bedendeki değişikliklere bakarak öğreneceğiz. Yani psikolojik boyutları değil de bedende hangi değişiklikler oluyorsa ya da olmuyorsa orgazm olmadığını anlayabilirsiniz. Şimdi cinsel ilişki sırasında kadınların aslında %25'i orgazm olabiliyor. 2014'te Cinsel Davranış Arşivi'nin yaptığı bir araştırmanın sonucundan geliyor. Ki bu araştırmanın bir başka paterni de partnerinin mutluluğunu ya da cinsel ilişkinin kalitesini arttırmak isteyen kadınların ise %80'i orgazm taklidi yaptığını gösteriyor. Ne kadar yüksek değil mi? Yani aslında kabul etmeliyiz ki cinsel mutluluğu ve cinsel kaliteyi arttırmak adına kadınlar ve erkekler bir yerde bir şey yanlış yapıyor. Ve bu yanlışı da aslında kabul etmeliyiz ki problemi çözebilelim. Gerçekten çözmek için öncelikli adım bu yanlışı yaptığımızı kabul etmek ve partnerimizle paylaşmak. Öncelikli olarak bu bizim hedef noktalarımızdan biri olmalı. Cinsel hayatınızın daha keyifli, daha doyurucu hale gelmesini istemez misiniz? Kim istemez ki? Bence de istemelisiniz. Hatta kadınlar bunun için gönüllü olmalısınız. Orgazm taklidi yapmadan doğru o yolu bulmalısınız. Taklidi bırakıp kendinizi keşfetmeye başlamalısınız. Ancak bu şekilde gerçekten orgazm olmayı deneyebilir, partnerinize aktarabilir ve öğrenebilirsiniz. Ve sevgili erkekler de partnerlerinizin neden hoşlandığı noktasında sizin de biraz gönüllü olmanız gerekiyor. Onun zevk aldığı, hassas olduğu noktaları bulup iyileştirmek yönünde ilk adımları atmanız gerekiyor. Karşılıklı olarak zevk aldığınız, zevk verdiğiniz işte cinsel aktivitelere odaklanarak başlayabilirsiniz. Gerçek mi, taklit mi anlamanın yolu partnerinizin bazı fiziksel belirtilerini takip etmekten geçiyor. Bunlar hangi organlar? Gözler, vajina, beden, ağız, kalp,
bazı bu organları takip ederek partneriniz orgazm olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Sormaya utanıyorsanız siz de bu belirtileri takip edebilirsiniz. Sevgili kadınlar, öncelikli olarak size şunu söylemek istiyorum. Orgazm olup olmadığını soruyorsan bir kere bunu bilmiyorsun demektir. Yani bir kadın eğer orgazm oldum ya da oldum ve emin değilim diyorsa kesinlikle orgazm olmamıştır. Çünkü olsaydınız bunu bilirdiniz. Nasıl farklı bir şey olduğunu bilirdiniz. Bunun için de olmadığınızı lütfen kabul edin ve çaba gösterin. Hem de kadının hem erkeğin cinsel ilişki sırasındaki mutlulukları, tatminleri için bu gerçekten önemli bir konu ve cinsel yaşamın gerekliliklerinden biridir. Şimdi gelelim organlara. Şimdi kadınlar orgazm anında göz bebekleri büyür. Yani midriasis olur. Eğer ki orgazm öncesi bu cinsel uyarılma istek safhasında kadın size böyle çok kışkırtıcı bakıyorsa, çekici bakıyorsa, sizi bakışlarınızla cezbetmeye çalışıyorsa aslında çok da böyle cinsellikten haz almadığını düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü rol yapıyor olabilir. Bu noktada bir süre bu davranışlara tepkisiz kalın. Yani böyle onun kışkırtıcı davranışlarına cevapsız kaldığınızda, eğer bu noktada kadın siz tepkisiz kaldınız, cevapsız kaldınız, gerçekten o kışkırtıcı bakışlara devam ediyorsa, doğal bir şekilde devam ediyorsa da bu durumu yapmacık değil, taklit değilse sizin tepkinizi ya da cevapsızlığınızı önemsemeyecek ve o davranışı yapmaya devam edecektir. Ama sizin tepkisizliğiniz karşısında eğer rol yapıyorsa, gerçekten sizi etkilemek için yapıyorsa, sizi heyecanlandırmaya yönelik başka yollar deneyecektir. Bir çözüm, bir fantezi kurmadığı için gözlerindeki o hareketleri takip ederek yorum yapabilirsiniz. Bu noktada şunu yapabilirsiniz. Gözlerini kapatabilirsiniz yumuşak ve nazik bir şekilde. Sizi göremediği için kışkırtıcı bakışlar yapmayacaktır. O noktada başka eylemlere giriyor mu diye izleyerek onu aslında bedendeki erojen bölgeleri odaklamaya çalışmanız onun için bence çok daha iyi olacaktır. Şimdi partneriniz aslında çok böyle zevk aldığını, orgazm olduğunu göstermek için bazen bu filmlerden izlediği çığlık sahnelerini, işte sesleri, abartılı sesler ya da size hızlanmanızı isteyebilir. Bu noktada rol yapıp yapmadığını anlamak için hemen karar vermeyin. Çünkü kadınlar genellikle orgazm alırken öyle çok yüksek konuşamazlar ya da işte büyük çığlıklar atmazlar. Gerçekten böyle bir zevk içindeyse sizden hızlanmanızı da beklemezler. Kendisi o noktada pozisyon alırlar, kontrolü ele geçirmeye çalışırlar ve kendi deneyiminden zevk almaya çalışırlar. Cinselliğin ritmini ve penisinizin idaresini ona bırakın. Bu noktada da vajino içindeki o kasılmaları hissettiğiniz zaman işte o noktada taklit yapmadığını düşünebilirsiniz. Sizin temelde yapmanız gereken şey klitoris ve çevresine dokunmak, odaklanmak. İşte klitorisi bulamıyorsanız partnerinizin size bu noktada yardımcı olması için ona soru sormak ve samimi fısıltıyla konuşmak onun için rahatlatıcı olabilir. Bu noktada partneriniz size rehberlik edecektir, etmelidir de zaten. İstediği gibi hareket ederseniz onun zevk alması için elinizden ne geldiğini, neler gelebileceğini gösterebilir. Onu da aktif rol almaya davet edebilirsiniz. Kadınlar orgazm olurken genellerinde sırtlarında böyle bir yay gibi bir gerilme hareketi yapar. Ama kadın böyle o sırada şekilden şekile giriyorsa, yoga yapıyorsa, yok kıvrılıyorsa, tuhaf akrobatik hareketler yapıyorsa aslında rol yaptığını düşünebiliriz. Bunun bir dozu var. Bunlar cinsel ön sevişme evresinde olabilecek şeyler ama orgazm sırasında kaslar zaten çok fazla kasılmış durumdadır. Orgazm esnasında kadın böyle dikkatini, dengesini sağlayacak hareketleri yapması da zaten zordur. Kadın aslında bedeni gerildiği için tırnaklarını da bir şeye batırma ihtiyacı hisseder. Velhasıl bunu bir gözlemleyeceksiniz. Yani böyle bir akrobatik zorlayıcı hareketleri yapabilmesinin mümkün olmadığını bilerek ona göre partnerinizin bu çabalarından vazgeçirmeye yönelik yardımcı olmanız da gerekiyor aslında. Neye ihtiyacı olduğunu keşfetmeniz de gerekiyor ki o da zevk alabilsin. Bir diğeri de dudaklar, ağız. Partnerler ilişki sırasında böyle çok tahrik edici sözler söylüyorsa size, yani kadınlardan bahsediyorum, bazen gerçek olmayabiliyor. Çünkü orgazm sırasında genellikle partner çok
konuşamaz. Eğer konuşuyorsa, sizi tahrik etmeye çalışıyorsa, işte mükemmelsin, hayatımın erkeğisin vesaire vesaire böyle. Hatta bazen dirty talk dediğimiz böyle kirli konuşma da yapabiliyorlar. Her ne kadar ön sevişme evresinde bunları duymak erkekler için tahrik edici olsa da aslında orgazm anında kadınların böyle cümleler söylemeleri çok da mümkün değil. Çünkü çok başka bir boyutta olur. Zevkten kendini kaybettiği bir haldedir. Genellikle kadınlar orgazm sırasında çıkardığı sesler çok anlamsız. Çığlık değil, fısıltı şeklinde. Ve bu bizim en önemli kriterlerimizden biri. Orgazm anında kendinden kopmuş gibidir. Siz o sırada böyle kısık, fısıltı şeklinde konuşursanız ona da bu noktada yardımcı olursunuz. Şimdi bir diğer organ kalp. Cinsel ilişki yaşadınız. Bitti. Partneri size geri bildirim yaptı. Çok iyiydi, mükemmeldi, her zamankinden 3 kat zevkliydi falan filan dedi. Sonra kalktı. Dinlenmeden hemen telefonuna baktı. Banyoya gitti, duşa gitti, tuvalete gitti. Kesinlikle rol yapıyor. Çünkü gerçekten orgazm yaşandığı zaman kalbinin atımı hızlanır. Kalp çok hızlı atar. Ağzı kurur, derisi gerilir, dudakları, göğüsleri gerginleşir, meme ucu dikleşir, nefes alışverişi 2 kata çıkar ve orgazmdan sonra salgılanan hormonlar ve kasların birdenbire gevşemesiyle bütün vücut boşalmış gibidir. Nasıl sizin birkaç dakika dinlenme ihtiyacınız var, kadınların da ihtiyacı var. Ondan dolayı da eğer ki bir kadın orgazm olmuşsa hemen yataktan kalkıp gitmeye çalışmaz. Biraz kalbinin dinmesi, nefesinin dinmesi için sizin gibi birkaç dakika dinlenmeye ihtiyacı vardır. Evet sevgili beyler, şimdi partnerinizin bazı böyle tiyolarla az çok yapıp yapmadığını anladınız. Size bazı tavsiyelerim olacak. Öncelikli olarak onu kışkırtmaya çalışın. Onu heyecanlandırın, merak uyandırın, gerilim yaratın. Onun için de sürekli hareket etmek yerine birkaç dakikalığına ya da öncesinde ön sevişmede bedenindeki erojen bölgeleri uyarın cinsel olarak. Ondan sonra yavaş yavaş dokunun. Kalp atışlarının nasıl yükseldiğini birlikte keşfedin. Evet, herkes kendi orgazmından sorumlu. Kadın da kendi orgazmından, erkek de. Ama sizin böyle adımlarınızı gördükçe onun da taklit yapmaya ihtiyacı olmadığını zamanla anlayacaktır. Belki de bu hareketlerinizin sonucunda partneriniz orgazma ulaşacaktır. Bir videonun daha sonuna geldik efendim. Sağlıklı, keyifli, mutlu bir cinsel yaşam dilerim. Sağlıklı kalın. Görüşmek dileğiyle.